بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Уеблэмэ Ан-Нэуэуи щӏэныгъэлӏым иджмагъ щыӏэщ зытриухуар. Иджмагъ щыӏэщ. Икӏи цӏыхухъу цӏыхубзкӏэ зыхидзым жиӏэ. Псом дежи абы и хьукмыр хьукму къонэ. Ауэдэ къабзэуи нахуапӏэм ит жейм хэт абыкӏи зыхидзым, псори зэхуэдэщ. Аращи, гъусул къытрегъахуэ, мэний къикӏамэ. Сыт и дэлилыр жыпӏэу щытмэ, Абу Саид Аль-Худри, Алыхь арэзы зыхуэхъуну къиӏуэтэжа хьэдисым Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ, псыр псым щхьэкӏэщ, яни псыр къыщӏагъэсэбэпыр псым щхьэкӏэщ. Абы къикӏыр, яни зыщӏагъэпскӏыжыр, а къикӏа псым щхьэкӏэщ жиӏа. Зи гугъу ищӏыр а мэнийра. Тэмэм. Мыдэкӏэ иджыри Умму Сулейм жери а цӏыхубзым Алыхь арэзы зыхуэхъуну къиӏуэтэжауэ щыӏэ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам еупщӏащ жиӏэ. Цӏыхубзми а цӏыхухъум ещхьу пщӏыхьэпӏэкӏэ зыгуэр илъагъумэ, дауэ зэрыхъуну жери. Арати, жэуап кърита Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Ауэдэ илъэгъуамэ, зигъэпскӏыжын хуейщ, жиӏа. Ауэдэ илъэгъуамэ, зигъэпскӏыжын хуей. Арати, а цӏыхубз дыдэр щӏэупщӏэжащ, тӏэкӏу иукӏытэу. Ауэди къэхъурэ, жери. Арати, къохъу, жиӏа Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам, дауэдэу сабийр ещхь зэрыхъур, жиӏэ. Сабийр ещхь зэрыхъур дауэдэу, жиӏэ. Акӏэ ар нэхъ къырихыу цӏыхухъум и псыр ӏувщ, хужьщ, ӏувщ. Цӏыхубзым и псыр пӏащӏ, гъуэжьщ. Аитӏум дэтхэнэр нэхъ лъагэ хъуами, е аитӏум дэтхэнэр япэ ищами, ауэдэ къохъу. Абы ещхь мэхъу. Абы ещхь мэхъу сабийр. Гурыӏуэгъуэ. Пэтми тӏуми къахокӏыурэ а псыр. Ещхь мэхъу, жаӏэу хъыджэбз цӏыкӏу хьэл-щэнкӏэ. Сурэт. Нэгъуэщӏ къэӏуэтэжыкӏи абы иӏэ абы а цӏыхубзыр щӏэмыупщӏэ ипэкӏэ, уэ Алыхьым и лӏыкӏуэ, Алыхь Тэхьэлэр пэжым щыукӏытэкъым, жиӏэ. Яни пэж жыӏэным теухуауэ укӏытэкъым. Жери кърегъажьэри адэкӏэ щӏоупщӏэ. Цӏыхубзым жэщкӏэ, яни жейм хэту илъэгъуамэ, гъусул къытехуэ щыжиӏэм, нтӏэ жиӏа, псы илъэгъуамэ. Абы иужькӏэ псы, псы гуэр щыӏэу щытмэ. Ар Муслим деж хьэдис щытӏыгъыж. Тэмэм. Арара, ар лъабжьэра. Мыкӏэ а мэнийм и къикӏыкӏэм теухуауэ шэхуэ и гъусэу, шэхуэ щӏэту къикӏын хуей жаӏэ гъусул къыптригъэхуэнщ. Шэхуэр сыт? Шэхуэр хъуэпсэныгъэ. Ауэдэ щӏэлъу къикӏын хуейщ жаӏэ. Абы кърагъэкӏыр амырауэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ къикӏамэ, псалъэм папщӏэкӏэ щапхъэу къахь щӏэныгъэлӏхэм и щӏыбым зыгуэр, цӏыхухъум и щӏыбым зыгуэр еуэрэ къикӏауэ щытмэ, жиӏэ. Е хьэлъэ гуэр и щӏыбым телъу кърихьэкӏрэ, а щхьэусыгъуэм теухуауэ къикӏауэ щытмэ, мэнийр къытехуэкъым зигъэпскӏыжын. Ауэдэ къэхъуу щытмэ, ауэ къэхъу къэмыхъу, Алыхьым ищӏэрэ. Тэмэм. Итӏанэ шэхуэ щӏэлъын хуей, шэхуэ хэтын хуей щӏыжаӏэр сыт? Щӏыжаӏэр а хьэдисхэм къыщыкӏуэ мэний, псы сыт жиӏэу къыщыкӏуэхэр къызэрагъэсэбэп хабзэр, хьэрыпхэм къызэрагъэсэбэп бзэм зэрыхэтыр, я шэхуэ щӏэлъу къикӏрэ езыр-езыру къикӏ гуэр. Итӏанэ джунубу фыщытмэ, зывгъэпскӏыж, жери Къурӏэным къыщокӏуэ аятыр. Джунуб зыхужаӏэр лӏыгъэ-фызыгъэ ӏуэхум хэтара. Мис абы къыхэхыжауэ жаӏэурэ щӏэныгъэлӏхэм ар. Итӏанэ фигу къэкӏыжми щыӏэм а мэзхьэбым и кӏуэцӏкӏэ Абу Хьэнифэ, Мухьэммэд, Абу Хьэнифэрэ Мухьэммэдрэ и лъэныкъуэкӏэ. Мыкӏэ Абу Юсуф зы лъэныкъуэкӏэ иувыкӏауэ щытщ ар иджыпсту къыжытӏам ехьэлӏауэ. Абу Хьэнифэрэ Мухьэммэдрэ шэхьуэту къежьэн хуейуэ шэхьуэту къимыкӏми. Абу Юсуф шэхьуэту къежьэу шэхьуэт и гъусэу къикӏын хуейщ жеӏэ. Армырамэ гъусл къытехуэ. Къывгурыӏуа абы зэзыхидзэр? А? Иджыри зэ жызоӏэж. Абу Хьэнифэрэ Мухьэммэдрэ зэрыжаӏэмкӏэ, цӏыхухъум гъусл къытехуэн папщӏэ, а псыр дэ щӏыбым деращ къежьэри, а къежьапӏэм де абдеж зыщигъэхъеями зы шэхьуэт щӏэлъ. Иужькӏэ зэман дэкӏрэ шэхьуэт щӏэмылъу, ани къару щӏэмылъу къижыжауэ щытми, а? Къытеху, къытехуэрэ? А? Къытехуэ, жаӏэ. Ауэ Абу Юсуф, а? Хьэуэ, зэгъэдэкӏауэ жызоӏэ. Абу Юсуф къыщежьэми, къыщикӏым деикӏи къару щӏэлъу къикӏын хуейщ, жаӏэ къытехуэн папщӏэ. Модрейм тӏум хуэдэм дей къытохуэ, жаӏэ. Ар нэхъ къыщыбгурыӏуэр псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхухъум пщӏыхьэпӏэ илъагъуу, къэушу, къежьауэ, иубыдрэ къримыгъэкӏыу, иужькӏэ къижыжауэ щытмэ. А? Дауэ дауэ Абу Юсуфрэ модрей тӏум жаӏамрэ? Дэтхэнэра? Зыхуэхьыпхъэр. Пщӏыхьэпӏэра щапхъэу къэсхьауэра е зыгуэрым еплъ зэбжыми къежьа пиубыдыкӏри шэхьуэт щӏэмылъу къижыжа. А? Хьэуэ. Мыдрей тӏура. Дэ. Джа тӏум жаӏэрэ нэхъ трагъакӏуэри, а? Къыщежьэм де шэхьуэт хэтауэ щытмэ, зигъэпскӏыжын хуейуэра? Къывгурыӏуа? Ауэ зэгуэр щыӏэ, ауэ щыӏэ къудей ирикъукъым. А? Дэтхэнэ еплъыкӏэ ӏэджи бгъуэтыну? Ауэ къару гуэр иӏэну щӏэныгъэ щӏэныгъэлӏышхуэхэм бжыгъэ гуэр яӏэу жаӏэн хуей. Итӏанэ, мистер ӏэмал пщӏыхьэпӏэу плъэгъуам зэрытехуэм цӏыхубзми цӏыхухъуми шэч хэлъкъым, абы шэхьуэт щӏэтами щӏэмытами, ар тохуэ пэжу. Хьэуэ, пщӏыхьэпӏэм къэушрэ иужькӏэ псы щыӏэ щымыӏар иужькӏэ зыхэдзауэ текӏыжын дэ зи гугъу тщӏыр пщӏыхьэпӏэу пэж дыдэу илъагъури, къежьауэ мис мыуэду ищӏащ сыра. Тэмэм. Мис абы дыкъэса а пщӏыхьэпӏэм и деж щыту. Итӏанэ нэтрейм теухуауэ а цӏыхухъум зигъэпскӏыжын щхьэ, цӏыхубзым зигъэпскӏыжын щхьэ, ӏэмал имыӏэу къикӏын хуей, дауэду мыхъуауэ щытми. Къимыкӏауэ щытмэ, зигъэхъеяуэ къикӏа, хуейкъым зигъэпскӏыжын. Ар зэщхьыр цӏыхур и ныбэр къэгъуалъым, и ныбэр зэрихум, ауэ зыри къимыкӏауэ щытмэ, абдеж зыщтэжын хуей, ауэдэ къэпс мыдрейми. Ауэдэ къэхъуу щытмэ, сытми, къэхъуу. Ар къэмыхъункӏэ хъун, ар къежьамэ къимыкӏыу къэува жызыӏэ щыӏэ. Тайб, мис а мыстым дыкъос иджы а манийм къикӏын ехьэлӏауэ нетӏэ жыхуэтӏар пщӏыхьэпӏэу илъэгъуащ. Пщӏыхьэпӏэу зыгуэр илъэгъуа е пщӏыхьэпӏэ имылъагъуу псы, псыӏэу и щыгъыныр, и ӏэпкълъэпкъыр мис апхуэдэу елъагъу къэуша иужькӏэ. Жаӏэ сыт щӏэныгъэлӏхэм? Жейм хэтыр, цӏыху жейр къэушрэ маний кӏэрылъу гу лъитауэ щытмэ, е и щыгъыным, е зытелъ, е и тепӏэнщӏэлъыным, е езым и ӏэпкълъэпкъым зигъэпскӏыжыну жеӏэ. Пщӏыхьэпӏэ илъэгъуа, имылъэгъуа имыӏэу, жейм хэтарэ, къэушрэ, ауэдэ кӏэрылъу щытмэ. Пщӏыхьэпӏэ илъагъурэ, къэушрэ, зыри кӏэрымылъу илъагъуэ щытмэ. Зигъэпскӏыжын хуей. Зигъэпскӏыжын хуей. Абы теухуауэ хьэдиси щыӏэ. Итӏанэ акъылкӏэ уегупсысми къыбгуроӏуэ ар цӏыхум илъэгъуар ищӏэжыр тэмэму. Пщӏыхьэпӏэр пщӏыхьэпӏэ. Нахуапӏэм ещхьмэ, нахуапӏэм зыхум нахуапӏэм иту зыгуэрым егупсысрэ. Гупсысэ щхьэщыкӏа, зыри къикӏа нэгъуэщӏа, зигъэпскӏыжын хуей, мори абы ещхь зыгуэркӏэ. Тэмэм. Ауэ къикӏар манийуэ пӏэрэ? Хьэмэрэ мэзийуэ пӏэрэ? Хьэмэрэ уэдийуэ пӏэрэ? Жиӏэу сэ псалъэхэр зэхедз. Мис ауэдэу зэхэзэрыхьауэ зыхуихьынур щимыщӏэм и дей, абы и зы хьукум гуэрхэр иӏэщи, ар щхьэхуэу дежьэн. Ар зэкӏэ идогъэкӏуэт. Адэкӏэ цӏыху мис ауэдэу маний къыздэкӏа зигъэпскӏыжащ. Зигъэпскӏыжри аргуэру къыдэкӏа маний. Дауэ щыхъуа? Зигъэпскӏыжыну етӏуанэ. Зэман ищӏам елъытащ. Зэман дэкӏам. Дауэрэ? Зыщэрэ щӏыб кӏуэрэ бгъэн ирихьэжьэрэ абы иужь зигъэпскӏыжарэ къыдэкӏамэ хуейм, е зэманышхуэ гуэр дэкӏауэ зигъэпскӏарэ къыдэкӏамэ. Шэхуэт щӏэмылъу дауэ къыдэкӏыж? Шэхуэт щӏэлъу щытмэ, хуэдиз зэман дэкӏами, абы щхьэ къэнэну? Сыт жыпӏэ? Ар зигъэпскӏыжа абы шэхуэтыр щхьэусыгъуэр аращ зигъэпскӏыжа япэ. Абы къэнарэ къыдэкӏыжу. Абу Хьэнифэрэ Мухьэммэдрэ зэрыжаӏэмкӏэ хуейщ. Хуей. Хуейщ. Ипэ къежьапӏэ абы къыдэкӏамэ ищӏа. Ар аращ зи лъабжьэр, ауэ жаӏэ сыт цӏыхур а манийр къикӏрэ зигъэпскӏыжрэ? Е а манийр къикӏрэ зимыгъэпскӏыж ипэкӏэ къикӏухьамэщ, куэдрэ зекӏуамэ, е гъуэлъу жеямэ, е щэрэ щӏыб икӏауэ щытмэ, гъусул къищтэжын хуей. Абы щытмэ, ауэдэ лэжьыгъэ гуэр щыӏэжкӏэ а япэрейм уже къыпыча мэхъу ар. Уже зэхуакум зыгуэр къыдэува мэхъури, абы пхухыхьыжыну. Амырауэ мыжей ипэкӏэ, е къимыкӏухь ипэкӏэ, зеземыкӏуэ ипэкӏэ, е щӏыб имыкӏ ипэкӏэ занщӏэу кӏуэрэ зигъэпскӏыжрэ абы иужькӏэ къикӏауэ щытмэ, зигъэпскӏыжыну жаӏэ етӏуанэ иджы. Къикӏухьыну жиӏэр ауэ сытми иджы лъэбакъуитӏ-щы ичыну араӏым, атӏэ куэд ичыну жаӏэ. Языныкъуэхэм лъэбакъуэ плӏыщӏ жаӏэ, лъэбакъуэ плӏыщӏ. Угурыӏуа? Адэкӏэ мыр иджы мыбы топсэлъыхь щӏэныгъэлӏхэр. А манийр шэхуэт щӏэлъу къежьэрэ. Иужькӏэ зэщӏэ цӏыхур сымаджэу сытми нэгъуэщӏу, а къыздикӏ гъуэгур мыхъуу нэгъуэщӏ гъуэгу гуэркӏэ къикӏауэ щытмэ. Къытехуэрэ? Гъусул дауэ феплърэ? Бахъсэн кӏуэ гъуэгур. Къытохуэ абы. Къытохуэ, жаӏэ. Ахьа. Зэрыжысӏауэ, и лъабжьэу къащтэр а манийр къикӏынра. Ауэ манийр къикӏыпауэ умыщӏэ пэту щытми икӏи итӏанэ икӏи зыгъэпскӏыжын хуейщ жиӏэу мис апхуэдэуи къокӏуэ ӏуэхугъуэ гуэрхэр. Абы и щапхъэр а хьэдис дыкъызэджа хъитанитӏыр зэхуэзамэ, зыгъэпскӏыжын хуейщ жиӏэр. Аращи, хъитан, зы хъитаным, адрей хъитаным хуэзауэ щытмэ, зыгъэпскӏыжыныр фэрз мэхъу. Хъитаныр суннэтра, яни суннэт щӏыпӏэ. Цӏыхухъум и суннэт щӏыпӏэ, адрейми и суннэт щӏыпӏэ. Мис а тӏур зэхуэзамэ. Итми зэгъусамэ, жиӏэура, зыри къимыкӏа пэтми, зыри къимыкӏа пэтми, зэгъусамэ, къытохуэ загъэпскӏыжыну, цӏыхухъуми, цӏыхубзу щытми. Абы теухуауэ хьэдис щыӏэ нетӏэ дыкъызэджар. Итӏанэ мухьаджирхэмрэ ансархэмрэ я зэхуаку зэдауэ къыхэхъуауэ щыта а упщӏэм теухуауэ. Зыгуэр къимыкӏауэ зэгъусауэ щытми, а псыр къимыкӏауэ щытмэ, къытехуэкъым жаӏэрт ансархэм. Мухьаджирхэм хьэуэ къытохуэ зэгъуса къудеймэ. Жаӏэрт. Алий радиаллаху анху хэт зыщыщыр? Мухьэджирхэм ансар. Мухьэджирхэм. Алий сыт жиӏэт? Алий яжриӏэт ансархэм. Цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ зэгъусауэ щытмэ, жи, къикӏа къимыкӏам теухуауэ тезыр къытехуэу жывоӏэ, жи. Фэри жывоӏэ, дэ жыдоӏэ. Ара, зинэ ищӏауэ дэхъуӏэ. Нтӏэ, ауэдиз удыныр къытехуэу жывоӏэ, мо псы тӏэкӏур къытемыхуэу дауэ зэрыжыпӏэр? Псы шынакъ къытекӏэну къытемыхуэу жывоӏэ, жи. Ауэ аракъым зэхэзыгъэкӏар. Абу Муса аль-Аш'ари жери яхэтти, сэ жиӏар зэхэкӏынщ, жери Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам и щхьэгъусэ щыӏэжтэкъым абы Пейгъэмбар. Абы декӏуэри, Аиша декӏуэри, Аиша къажриӏа нэдэжь хуэсэ хьэдис. Хъитанэ, хъитаным есауэ щытмэ, гъусылыр фарз хъуа, уаджиб хъуа, зыри къимыкӏамэ, жери. Гурыӏуэгъуа? Итӏанэ жаӏэр сыт? Абы нэсауэ щытмэ, яни къикӏ хабзэ жаӏэ. Къикӏ хабзэкӏэ абы бощӏ, къикӏа хуэдэу дыбощӏыхь. Адэкӏэ. Гъусыл цӏыхум къытехуэн папщӏэкӏэ балигъыу щытын хуей, жери мис апхуэдэ упщӏэ къэхъу. Лъэныкъуитӏымкӏэ щыӏэр зыщым щыӏэ лӏыгъуэ-фызыгъуэ зи зэхуакум къытехуа тӏури балигъыу щытын хуей. Хьэнэфийхэм зэрыжаӏэмкӏэ балигъыу щытын хуей, балигъра къызытехуэр гъусыл ищтэжыну. Аращи, цӏыхухъур балигъым, мыдрейр балигъыпӏэ имыувауэ щытмэ, цӏыхухъум зигъэпскӏыжыну къытохуэ, мыдрейм къытехуэ. Мы къытемыхуэрэ армырамэ, зигъэпскӏыжыну нэхъыфӏщ, абы егъэсэнми нэгъуэщӏынми жари ар къыхагъэщ. Мыдкӏэ мырикӏи къаӏэт щӏэныгъэлӏхэм. Лӏыгъуэ-фызыгъуэ щыщыӏэм и дей цӏыхухъум и укӏытапӏэм езы дыдэр мыхъуу сэ зыгуэр къешэкӏауэ, зыгуэр къешэкӏауэ, е зыгуэр телъ, е нэгъуэщӏ, мис апхуэдэу екӏуэкӏамэ лӏыгъуэ-фызыгъуэ. Ар мо хъитанитӏыр зыхуэза жиӏэм хуэдэ хъурэ, хьэмэрэ къытехуэӏэ гъусылыр? Дауэ къыщыхъурэ? Ар щӏэну ищӏэну цӏыхум. Бэ мыхьэр тепсэлъыхьар ӏуву, хъыдан, хъыдан ӏув хуэдэу. Мис апхуэдэ гуэр къешэкӏауэ. Арат тепсэлъыхь. Ауэ дыщыщу щытмэ, къытехуэкъым жызыӏэ гуэр щыӏэ. Ауэ пӏащӏэу щытмэ, пӏащӏэу щытмэ къешэкӏауэ. Абы теухуауэ зэтемыхуэныгъэ щыӏэххэкъым. Псы пӏащӏэм дей зыхещӏэ псорикӏи. Къывгурыӏуа? Армырауэ модрейкӏи а ӏув телъ пэтрэ къытехуэкъым жызыӏа, ӏув телъыр къытехуэкъым жызыӏа, ари зы мащӏэ дыдэ. Аращи, ӏувми, пӏащӏэу щытми, а зэгъусэныгъэ жиӏэ щыӏауэ щытмэ, къытохуэ. Къытехуэну зигъэпскӏыжыну. Ара зыхуэкӏуар. Гурыӏуэгъуа? طيب, нтӏэ икӏи цӏыхухъу икӏи цӏыхубзу зыхуэпхьыныр имыщӏу щыӏэ цӏыху. Къахухэмыщӏу, къахуэмыщӏу. Цӏыхухъу пӏэрэ цӏыхубз пӏэрэ. Ауэдэм дауэ ӏуэху зиӏэ? Дауэ феплъа? Сэ лӏыгъуэ-фызыгъуэ ӏуэхум теухуауэ. Хъитанитӏ зыхуэза жыпӏэу хужыӏэнукъым абы. Зыхэдзауэ щытмэ и ӏуэхур, мы цӏыхухъущ жаӏэу нэгъуэщӏ лей гуэр иӏэу щытмикӏи, цӏыхухъумэ цӏыхухъущ, цӏыхубзмэ цӏыхубз, абы и ӏуэхур ар зэхэгъэкӏат. Ауэ мыдрей яхузэхэмыгъэкӏ ауэди щыӏэу жаӏэ. Щӏалэмэ, абы къытехуэкъым жаӏэ сытми кӏэщӏу, зигъэпскӏыжыну. Апхуэдэу щытмэ, цӏыхухъу хуэдэу къащти, ар нэгъуэщӏым бгъэдыхьауэ щытмэ, зэхэзэрыхьауэ цӏыхухъу цӏыхубзыр ямыщӏу щытмэ, абы а иӏэр ӏэпхъуамбэм ещхьыращ зищӏыс. Цӏыхубз хуэдэуи тещӏыхьи, а иӏэр щызэхэкӏауэ щыщымыткӏэ, Ауэ щытми уӏэгъэ гуэр хуэдэуращ. Аращи, къытехуэ абы зигъэпскӏыжын. Мыдкӏэ жын и гъусам дауэ щыхъурэ? Ирехьэлӏауэ упщӏэ. Жын жын си гъусэ. Къохъу ауэдэ ауэдэ упщӏи къэзытщэ жын жын и гъусауэ. Хьэдис щыӏэн хуей, хьэдис щыӏэтэмэ, занщӏэу къихьынут ди ауэ хьэдис щыӏэм теухуауэ. Сытми кӏэщӏу жын цӏыхухъу, жын цӏыхухъу цӏыхубзым и гъусауэ щытмэ, е жын цӏыхубз цӏыху цӏыхухъум и гъусауэ щытмэ, а къатехуэ, зыгъэпскӏыжын хуей, зыгуэр къимыкӏам. Зыгуэр къикӏауэ щытмэ, ар абы нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ мэхъу, къызэрикӏари абы теухуауэ игъэпскӏыжыну ар. Къывгурыӏуа? Къащӏытемыхуэр, гъусл къащӏытемыхуэр щхьэусыгъуэ щыӏэкъым, ара? Мис а хъитанитӏыр зыхуэзэн жыхуиӏэр, е маний къикӏын жыхуиӏэр. Тӏум яз щыӏэн хуей. Къикӏауэ щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэ, ар къикӏащи, ар абы и гъусар имыгъусам щхьэкӏэ къэмынэу къытохуэ. Мыдрей лӏыгъуэ фызыгъуэ жыхуиӏэми ещхьэкъым ар ебгъэщхьыну. Хьэнэфийхэм уэдэ зы закъуэ мис мы зыр хэбжэн жаӏэ. Цӏыху сурэтым иту щытмэ жаӏэ жыныр. Цӏыху сурэтым иту щытмэ, итӏанэ къытохуэ жаӏэ. Абы щытмэ дежым де зыгуэркӏэ ещхь хъуа жаӏэ цӏыху. Ара? Ар плъагъун хуейуэ ар дауэ зэрыпщӏынур? Ар плъагъуу ауэдэу Ар зыгъэунэхуа ара? плъагъу щыӏэр. Псалъэм папщӏэ я итщ, тхылъхэм итщ, щӏэныгъэлӏхэм упщӏэ кърата хуэдэу жын къысхуокӏуэ, къокӏуэри и лӏыр зэригъусам хуэдэ къэпсу игъуса хуэдэу, ауэдэу къысщохъу, жиӏэу мис ауэдэу. Илъагъуми имылъагъуми сытми мис ауэдэу. И щхьэгъусэр игъусам зэхищӏэм хуэдэ къэпс зэхищӏэу. Сытми кӏэщӏу тепщӏыхьынур къикӏара, къикӏаӏамэ, зигъэпскӏыжыну, къимыкӏамэ зигъэпскӏыжыну. Гурыӏуэгъуэ? Цӏыхубз. Тӏури тӏури къебыд абы, тӏумри егупсысу. Мыдкӏэ мыри къэӏэт, мыри зэдмыгъэкӏыу тепсэлъыхьын иджы. Цӏыхубзым и кӏуэцӏым маний, лӏыгъуэ фызыгъуэ щымыӏэу маний и кӏуэцӏым ихуамэ, и лъэдамэ. Ауэдэм дей къытехуэрэ, жари ари къаӏэт. Ари къаӏэт. Къэхъункӏэ хъуну ауэдэ? Хъуну, къэхъункӏэ хъуну. Мис ауэдэ гуэру дэ. Жаӏэ сыт щӏэныгъэлӏхэм? А манийм иужькӏэ уэнтэгъу хъуамэ жаӏэ цӏыхубз. Къытехуа жаӏэ, къытехуауэ къэплъытэну жаӏэ. Абы щытмэ, уэнтэгъу цӏыхубзыр хъун щхьэкӏэ езыми къыбгъэдэкӏын жаӏэ. Езы цӏыхубзми. Дежым дей къыщытехуэр а манийр и кӏуэцӏым зэрихьара, атӏэ езым къыбгъэдэкӏа, къыбгъэдэмыкӏарэ тращӏыхьри, езым къыбгъэдэкӏарэ къыбгъэдэмыкӏарэ зэхэзыгъэкӏыр уэнтэгъу хъуамэра. Аращи, зэ уэнтэгъу сытми мис а манийр и кӏуэцӏым нэса иужькӏэ абдеж щыщӏэдзауэ. Абы иужькӏэ зэ зыгъэпскӏыжыгъуэ, щхьэусыгъуэ гуэркӏэ зигъэпскӏыжа хъухукӏэ, мис абы я зэхуакум нэмэз зыдищӏа щытми, мис ар ищӏыжыну жаӏэ, щытмэ, гъусул къызэрытехуар иужькӏэ наӏуэ къэхъужауэ. Тэмэм. Адэкӏэ, ар зори языныкъуэхэр ягъэщӏагъуэ, дауэ ар ауэдэу? диным идэ, имыдэ. Дэ диным идэ, имыдэхэм тепсэлъыхьым щыту. Дэ къэхъуа, гуэр къэхъуауэ щытмэ, мис мыра абы и жэуапыр, жытӏэура. Аращи, абы и щапхъэу иджыпсту зыгуэр къэкӏуэну. Цӏыхубзитӏ зэгъусамэ, жи. Ауэдэм дей гъусул къатехуэр. Дауэ къыпщыхъурэ? Къикӏарат зыщыхьар. Къикӏарат зыщыхьар. Арат тепщӏыхьыну. Абы щытмэ, хъитанрэ хъитанрэ зыхуэзэн жиӏэр ари хэткъым. Аращ ещанэу е етӏуанэу гъусулым и щхьэусыгъуэ нэхъ ину щыӏэр щытат. Зыр манира, мани зыхэдзауэ тепсэлъыхьа, адрейр хъитанри абы хэтщ. Цӏыхубзхэм ехьэлӏа мазащхьэ жиӏэ итӏанэ, нифас, нифас жиӏэ. Нифасымрэ а хьейд жаӏэмрэ гъусулым щхьэусыгъуэ зэрыхуэхъур абы теухуауэ псори зэгурыӏуащ. Уеблэмэ иджмаӏ щыӏэ, жызыӏа щыӏэ щӏэныгъэлӏ абы ехьэлӏауэ. И дэлилыр езы Къурӏэн дыдэми къыхощ, мыдкӏэ хьэдисхэми къыщокӏуэ. Къурӏэным етӏэ дыкъызэджа аятра. Абы ар дыдэм щӏэупщӏауэ сэхьабэхэр къокӏуэ аят. Абы теухуауэ къоупщӏу щытмэщ. Е жеӏэ, хьейд, теухуауэ къоупщӏу щытмэ, ар ӏейщ, ар фӏейщ. Ауэдэм и дей цӏыхубзхэм гъунэгъу захуэвмыщӏ жеӏэ. Къабзэ хъужыхукӏэ жеӏэ. Иджы загъэпскӏыжмэ, итӏанэ жеӏэ. Зыми абы занщӏэу къыхощ а зыгъэпскӏыжын хуейр къалэн зэрыхъур. Мыдкӏэ Фатимэ бинт Аби Хьубейш жери а цӏыхубзым жриӏауэ щыӏэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Мис а хьейд мазащхьэр къыщыкӏуэм дей, къыщыкӏуам дей нэмэзыр къэгъанэ, нэмэз умыщӏ. Абы и щӏыбыр къигъазэмэ, ани иухмэ, зэфӏэкӏмэ, фӏей зыкӏэрыгъэкӏыжи, ани зыгъэпскӏыжи, нэмэз щӏы жи, апхуэдэу жриӏауэ. Нифасым теухуауэ щхьэхуэу къакӏуэкъым зырикӏи делил. Къакӏуэрэ мобы ирагъэпщрэ тӏури зы щыӏэ. Хьэйдри нифас. Нифасыр дэ цӏыхубзым сабий игъуэта иужькӏэ къадэкӏыжра. А? Мори мори тӏури зы щыӏэ. Нифасыр а хьейд мазащхьэ зы гуп зытрихьауэ къикӏыжыгъэ щыӏэ. А? Итӏанэ нифас къыщыхуэкӏуэм дей нэщӏыну хуиткъым дэ цӏыхубз. Ара? Нэмэзи ищӏыну хуиткъым, лӏыгъэ-фызыгъэ ӏуэхуи хэтыну хуиткъым. А? Мис ахэр щхьэщокӏ, аращи, хьэйдым ещхьыркъабзэ. Хьэйдым ещхь мэхъури, хьэйдым папщӏэ зэригъэпскӏыжым хуэдэу, мыбы папщӏи зигъэпскӏыжын хуейщ. Адэкӏэ, мыри жаӏэ, Щхьэусыгъуэхэм щыщ цӏыхум а зыгъэпскӏыжын къытехуэн папщӏэ щхьэусыгъуэхэм щыщ лӏэныгъэ жаӏэ. Ауэ мыбдежым де езы цӏыхум, езы цӏыхура зыгъэпскӏыжыр, дэ нэгъуэщӏым игъэпскӏын хуейуэ жей, адрей муслъымэнхэр къатохуэ. Цӏыхум и псэр хэкӏауэ щытмэ, ягъэпскӏын хуейуэ мис апхуэдэ щхьэусыгъуэ мэхъу ар. Ар къызытехуэр мыдрей муслъымэнхэрат, фэрд кифае къатохуэ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам езым и пхъухэм щыщ зы дунейм щехыжам яжриӏауэ щыта зыгъэпскӏ цӏыхубзхэм щэ е тхуэ е нэхъыбэрэ тефкӏэ псы жиӏэу, вгъэпскӏ жиӏэу. Аращ мыдкӏэ джаурым диныр къищтауэ щытмэ, ислъам диныр къихьауэ щытмэ, ари щхьэусыгъуэ мэхъу жызыӏэ гуэри щыӏэ. Ари щхьэусыгъуэ мэхъу икӏи нэхъ ухуэсакъыу зэщӏэрэ хуэсакъыныгъэм тепщӏыхьу щытмэ, ара зэрыщытын хуейр. Къищтауэ щытмэ, диныр зигъэпскӏыжыну, гъэпскӏыж жепӏэныра нэхъыфӏыр. Ауэ ӏэмал имыӏэу зигъэпскӏыжын хуейуэ пхужыӏэнукъым. Щытмэ, куэдым диныр къащтауэ, ауэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам зывгъэпскӏыж яжриӏауэ, мис апхуэдэу зэрыщытыр яжриӏами, зытӏу нэхъ зыжриӏар. Хэхауэра къыщыкӏуэр, мыдрей къомым теухуауэ зыри къакӏуэ. Тэмэм. Упщӏэ фиӏэ зыгуэр? А? Диныр къищтауэ щытмэ, зигъэпщкӏужым нэхъыфӏщ, нэхъыфӏу жытӏэурэ уаджибщ дэ. Мыбы тепсэлъыхьа си гугъэ зэ япэм щыгъуэм щыт цӏыхум а мэнийр къикӏа иужькӏэ ӏэпкълъэпкъ псор тхьэщӏын хуей, къыздикӏа щӏыпӏэ итхьэщӏу е и ӏыхьэ гуэр итхьэщӏу андезым ещхьа зыфӏэмыкӏыр жаӏэри. Абы топсэлъыхь щӏэныгъэлӏхэр. Абы и жэуапу тӏущ жаӏэ. Япэрауэ, а мэнийр къыщикӏым дей ӏэпкълъэпкъ псом къокӏ жаӏэ. Псоми, псоми зэхэту къыздокӏ жаӏэ. Аращи, псори ботхьэщӏыж жаӏэ. Ар зы етӏуанэрауэ, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэ ущиувэм дей, нэмэз пщӏыну и пащхьэ ущиувэм дей, нэхъыфӏыр а мэнийр къикӏами къимыкӏами андез щымыӏыгъым дежи, ӏэпкълъэпкъ псор тхьэщӏу къабзэу и пащхьэ уивэна нэхъыфӏыр щӏэныгъэ. Ауэ андезыр куэдрэ къызэрыпщтэн папщӏэ жаӏэ, махуэм тхурэ къэщтэн хуей хъункӏэ хъун. Абы и ӏуэхур нэхъ тынш ищӏащ, жиӏэхъутэт. Нэхъ къаплъэ ӏэпкълъэпкъхэр зыщӏыр. Нэхъ фӏей хъу хабзэхэр тхьэщӏу ищӏащ, мыдрейхэм и гугъу умыщӏу. Ауэ модрей мэнийр абы ар къызэрикӏыр мащӏэу, зэзэмызэу зэрыщытым папщӏэ, гугъуехьи зэрыхэмылъым папщӏэ, ӏэпкълъэпкъ псор тхьэщӏыным зэуэдэу къалэн ищӏащ ари, топсэлъыхь щӏэныгъэлӏхэр. Тэмэм. Гъуэгум тетми, унэм щӏэсми цӏыхур цӏыхум къытехуауэ щытмэ зигъэпскӏыжыну. Зигъэпскӏыжыфыну щытмэ, псы къигъэсэбэпу зигъэпскӏыжын хуей псымкӏэ. Зэщ абы уз гуэр къытемыхынумэ, и зэран къимыкӏыну щытмэ. И зэран къикӏыну щытмэ, тэеммумкӏэ къищтэнура. Тэеммум къещтэр абыкӏэ нэмэз ещӏ. Абы нэмэз ищӏыну хуитщ. Иужькӏи нэмэз ищӏыжыну хуей. Ауэ зыгъэпскӏыжыпӏэ ихуэу щытмэ, зигъэпскӏыжын хуей жаӏэ. Мобы ара абдежым дей. Тэеммум къызэрищтар тэмэму ищӏа. Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэри щыӏэщ а сэлмагъэкӏэ зэрагъэпскӏыжауэ. Къытехьэлъэ пэтрэ, и зэран къикӏын пэтрэ зэрагъэпскӏыжри абы илӏыкӏауэ, абы иришхыдауэ бегъымбар саллаллаху алейхи ва сэллэм ауэдэу къыхощыж. Тэмэм. Тэмэм садис хьэт. Гурыӏуэгъуэ дэрсыр. Псори гурыӏуэгъуэ. Манирагъым уэбжэр, манирагъым. Манир зэрыжытӏауэ хъуэпсэныгъэ хэлъу ӏуву къикӏ псыра. Адыгэбзэкӏэ цӏэ иӏэт? Ар мани. Мэзийр ауэдэ щымыӏэу хъуэпсэгъуэ гуэр цӏыхухъум е цӏыхубзым игу къэкӏрэ къикӏауэ щытмэ, зыгуэр. Абы иужькӏэ зыгуэр къикӏыжауэ щытмэ, абы гъусл къытригъакӏуэм абы андез. Андезыр екъутэ, андез къэпщтэжын хуей. Ар къызэрикӏынур къару щӏэмытым нэгъуэщӏу ауэ щытми. Мыкӏэ уэдий жери щыӏэ. Уэдийр уз щӏыӏэ уз нэгъуэщӏ зэбэхьэм. И щхьэусыгъуэкӏэ иужькӏэ къытокӏыж, къутхьэпсым иужькӏэ къыдэкӏыж хабзэ. Ара уэдий хъужыр. Абыи андезра. Андез къыптригъэху. Ара. И къежьэкӏэ, и къикӏыкӏэм теухуауэ псалъэм щхьа мис ауэдэу е куэд мыщӏэу как раз щӏэупщӏат абы пщэдджыжьым. Ауэ ӏэплӏэ хуищӏа и щхьэгъусэм тӏэкӏу зыгуэр дэджэгу хуэдэу щыӏаш, ауэ иужькӏэ зэман дэкӏауэ псыунэм сыкӏуам хуэдэу гу лъыста тӏэкӏу зыгуэр. Уже зэмани дэкӏауэ шэджагъуэ нэужьхэм деж къыщищӏар абы даже моду къыдэкӏыжащи, сыту пӏэрэ жиӏэри абы. Ар значит абы абдей къежьа хуэдэу мэхъу, арара? Абдей къежьа, мыбдей къыдэкӏахэмэрэ? Ар арауэ щытмэ. Ар иджы мысту щытмэ, манийуэ щытмэ, абы къыдэкӏар точно. Ауэдэм дей мэзий абы къыдэкӏ хабзэ. Абы нэхъ хуэхьыпхъэу къыщӏэкӏынтэкъым. Мыдрейр къэхъуи къэмыхъуи жыпӏэу хуэдэ щапхъэ къэтхьар Абу Хьэнифэ, Абу Юсуф жыхуэтӏахэм. Иджы абы ӏэфӏыгъуэ хэлъамэ, хьэмэ хэмылъа жиӏэри цӏыхур а зыщӏыжын хуейр. Щхьэ хущтмэ хэлъа щхьэ хущтмэ. Ар хьэмэ зыхэгъэкӏыгъуейкъым ар. Маний, маний, маний. Хьэуэ, арам ӏэфӏыгъуэ хэлъу къыдэкӏарэ хэмылъу къыдэкӏарэ. Къыдэкӏауэ щытмэ, къежьауэ щытмэ къару щӏэлъу, аращ ар. Абы жиӏэм хуеймэ зыжреӏэ. Цӏыхум дауэ гупсысэри гуэныхь техьэнкӏэрэ хъу. А? Гупсысэр гуэныхь техьа, нэгъуэщӏ цӏыхум узэрегупсысым деж. Гупсысэр ӏуэхушхуэ упщӏэ. А? Гупсысэ къудейм ехьэлӏа гуэныхь щыӏэ? А? Сэ абыхэм я щапхъэ хъуну. Ауэ жыхуэпӏэ. А? Гупсысэ къудейм ехьэлӏа гуэныхь щыӏэ? Зэрабэ фӏэщхъуныгъэм теухуауэ цӏыхум и гупсысэра зэтэжа? А? Цӏыхум и гум илъыращ, и щхьэм илъыра? Апхуэдэуи щапхъэ зыгуэрхэр къахь щӏэныгъэлӏым гупсысэкӏэ гуэныхь къызэрихьыр. Абы и щапхъэу цӏыхубзым уеплъын жиӏэ, хамэ цӏыхубзым уеплъын жиӏэ. Ухуиткъым тэ уеплъыну. А? Щхьэусыгъуэ имыӏэу щытмэ. Сэ сеплъми, сигу зыри къэкӏым жыдэӏэ щыӏэ. А? Атӏэ уеплъыну ухуиткъым. Ар зы. Уеплъу уигу къэкӏыу щытмэ, ар тӏу хъуауэ аращ. А? Аращи, зыхуэсакъыжын хуей. Итӏанэ гупсысэр, гупсысэм деж псори къыздежьэ. Гупсысэр нэгъуэщӏ мэхъу, мурад мэхъу щэщэ. Нэхъ быдэ мэхъу, адэкӏэ нэгъуэщӏ гуэр къыкӏэлъокӏуэ щэщэ. Мыстхьэмкӏэ джахэм зэрахьэкӏ цӏыхубз дахэхэр сурэту, магнитофонхэм сурэт кърахьэкӏыу срихьэлӏат хиджаб тету дахэ. Джалэ зыгуэрым щхьэгъусэнкӏэ хъуну е езым и ӏуэху хэлъынкӏэ хъуну, апхуэдэ гуэныхь Гуэныхь къафӏэӏуэхутэмэ ящӏэнтэкъым абы. Шэч хэлъмэ абы дауи. Зыми мыщхьэгъусэу щытын икӏи. Зыми мыщхьэгъусэми и ӏуэху Хэлъым абы шэч хэлъым. Абы щхьэ ӏэджи къэхъуа, унагъуи къутэжа ауэдэхэм щхьэ. Псэуэдэу цӏыхухъум и лӏым зыгуэр илъагъужу е зыхихыжу шэч къыхуихьрэ унагъуэ къутэжу. Щхьэгъусэм зэригъэгъуэтыну мыпхуэдэ къетауэ иӏыгъмэ, ау. Сурэткӏэкъым ар зэрацӏыхур. Езым еплъын хуей. Къишэну мурад быдэ ищӏауэ щытмэ, еплъыну хуитщ. Дыдэу къишэну ауэдэ ӏуэху зэрихуэрэ мурад быдэ ищӏауэ щытмэ, еплъыну хуитщ. Нэгъуэщӏым нэгъуэщӏ гурымыӏуауэ щытмэ. Нэгъуэщӏым гурыӏуарэ быдэу псалъэ быдэ зэӏэпахауэ щытмэ, и ӏуэхур щхьэхуэт абыкӏэ. Ауэ сурэтым къигъэпцӏэну сурэткӏэ хъунукъым. Зыри пыухыкӏар яӏэм абы, абы иӏэр йоплъри, и сурэтыр игу ирихьамэ, акӏэ зригъэцӏыхуну хуейуэ щытмэ, щӏоупщӏэ сыщ. Я гъунэгъу е и лэжьэгъу. Е сыщ цӏыхубз игъакӏуэри щӏригъэупщӏэ, мис ауэдэу. А? Мыдрей къепсалъэ нэпсалъэ ауэдэ щыӏэхэн щыӏэкъым. Кӏуэ ӏуэху гуэр яӏэу щытмэ, сыщ. Дыдэу мес бэзэрым утехьауэ зыгуэр къэпщэхунумэ, цӏыхубзым дапщэ и уасэр, мыращ жиӏэм мис абы теухуауэ узэрепсалъэм хуэдэ зы ӏуэху. Лэжьапӏэ гуэрым уӏухьарэ документ гуэр теухуауэ, мис ауэдэ ӏуэху гуэр теухуауэ щӏэупщӏэнумэ щӏэупщӏэнура. Мыдкӏэ унагъуэ ӏуэхути, нэгъуэщӏ ӏуэхути жаӏэу ахэр щӏызэхагъэкӏын щыӏэкъым. Аращ там жиӏэр. Дэ абыкӏэ духын абы дэрсыр. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.